Njuah-juah man banta kerina, seh ka me kita ku bas perbagi si pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu enda. Ibuat i bas Roma bindu 15 ayat 14 seh ayat 21. Katana bagenda, Sura-sura Paulus sembilenna e me meritaken Berita Si Meriah. O senina-seninangku, kugejap tuhu-tuhu maka melala kal si mehuli i bas kam. Kam pe dem alu erbage-bage pemeteh maka kam ngasup siajar-ajaren. Tapi i bas surat enda enggo kusuratken piga-piga persoalen man bandu alu terus terang, gelah mpersingeti kam mulihken. Pang aku nuratkenca erkiteken lias ate Dibata si enggo iberekenNa man bangku. Lias ateNa e enggo ngangkat aku jadi pejabat Kristus Jesus guna kalak si labo Jahudi. Aku erdahin selaku imam si mbelin, imam si meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari, gelah kalak si labo Jahudi e banci desken sada persembahen si ngena ate Dibata, si ikhususken Kesah Si Badia man Dibata. Dage megah kuakap i bas persadanku ras Jesus Kristus erkiteken pendahinku guna Dibata. Kai si ibahan Kristus arah aku, e ngenca aku pang ngatakenca, e me mabai kalak si labo Jahudi e erkemalangen man Dibata. Erkemalangen ia man Dibata arah kata si kubelasken, ras arah perbahanen si kubahan, arah gegeh tanda-tanda sengget si mbelin, bage pe arah gegeh Kesah Si Badia. Bage me i bas aku niari daerah-daerah, mulai i Jerusalem nari seh ku propinsi Iliria, enggo serser kuberitaken Berita Si Meriah kerna Kristus. Sura-surangku si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah ku ingan i ja langa pernah ibegi kalak kerna gelar Kristus, gelah ula aku tempa-tempa majekken rumah i babo palas si enggo ipajekken kalak si deban. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si man bana langa iberitaken kerna ia, idahna me pagi, janah kalak si langa pernah megi, iangkana me pagi." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, tema si ibereken gerejanta man banta minggu enda e me kap, mediate nandangi sekelewen. Janah enda ihubungkenna ras penekanen pelayanen tahun 2024 enda, berkarya dan berguna. Sope kita bengket ku bas kaiten si enda, sura-sura kami mereken sitik pemahaman prinsip kiniteken si enggo ndube ibangun i bas kalak Jahudi, i bas kalak Israel. Jadi, lit sada mindset si mungkin keliru ya, i bas diri temanta enda. Maka ia me situhuna akapna anak Dibata, memang ia bangsa pilihen. Jadi bangsa pilihen si enggo digenerasikan ku generasi-generasi, mulai dari Abraham ipilih Dibata, menjadi terbentuk membangun bas pola pikirna bahwa ia nge si ngaloken keselamaten bage. Kepadanyalah Tuhan itu berkenan, gitu. Janah tek ia maka kai pe si idahiken Dibata situhuna berkenaan ras keselamaten bangsana, gitu. Erkiteken si e, labo katangku kita, ih, gua maka bage ateta. Labo kita nungkun-nungkun, engkai maka ajar-ajar agak risih ia erberita di luar Jahudi. Risih. Adi banci siidah dekam piga-piga ngenca ajar-ajaren enda nggit erberita ku di luar kalak Jahudi kenca Jesus nangkih ku surga. Ajar-ajar enda dekam menjadi rasul perberita si meriah. Jadi, ia pe labo ia akapna, la kin akapna ku kalak si deban pe berita si meriah e bage la. Man kalak Jahudi saja akapna berita si meriah e. Maka, ya, paling empat ras Rasul Paulus ngenca, Petrus, Jakobus, E ngenca si nggit ia ndarat i bas lingkungen Jahudi nari guna erberita. Nah, atas prinsip ini, atas pengangkan si enggo terbangun bas kalak Jahudi enda me latar belakangna kenapa Paulus menuliskan ini. Paulus ia erpengakap maka Berita Si Meriah e kerina jelma punana. Seri ras waktu Yesus ngataken, "Beritakenlah ku belang-belang doni, ajar kerina kalak." Menurut kalak Jahudi, yang diajar ya bangsa Jahudi. Nje Paulus ngatakenca yang diajar itu sampai seluruh bumi. Ku ujung doni bagela, gelah kerina kalak metehsa kerna keselamaten. Karena keselamatan bagi semua orang, bukan khusus Jahudi bage. E maka, kataken Paulus, kerna dirina ras identitasna ras pemahamenna kerna tugas panggilanna bage. Nah, lit piga-piga pernyataan diri Paulus sendalanen ras Berita Si Meriah. Si pertama lebe, nina Paulus, "Aku enggo iangkat Kristus jadi pejabat," gitu ya. Pejabat bahasa Indonesia pelayan ini, liturgi. Liturgos nina kin. Jadi, nina Paulus, "Aku enggo iangkat Kristus jadi pejabat atau pelayan, liturgis." Liturgis. Nandangi kalak si labo Jahudi. Bage nina. Jadi berarti Paulus ngaloken, mengimani, memahami bahwa dirinya salah satu orang yang dipanggil oleh Kristus menjadi liturgis. Liturgis ini, kalau konteks Junani, dia bukan hanya liturgi yang orang-orang yang dipakai di rumah ibadah. Pemerintah pun disebut liturgis, dia melayani masyarakat gitu. Jadi Paulus ngataken, "Aku dipilih untuk melayani masyarakat, untuk melayani orang-orang yang bukan Jahudi, supaya percaya kepada Kristus." Ilanjutkenna, "Aku imam si rehna i bas Dibata nari," gitu. Imam guna meritaken Berita Si Meriah. Nah, ini dia. Kalau dulu kan tugas imam mengajar, si peduaken ngaloken persembahen yang ketika orang Israel datang memberikan persembahan korban bakaran, persembahan, ya, tutungen ya, persembahan pengalemi dosa, ras persembahan-persembahan si banna kan imam yang terima. Si Paulus lang, "Aku imam guna meritaken Berita Si Meriah i bas Dibata nari." Jadi, jabatan yang, gua gelarna, yang diimani oleh Paulus bagi dirinya adalah dia pelayan sekaligus imam. Imam itu adalah yang menjadi perantara antara manusia dengan Allah. Dia yang menjadi perantara. E kap maka, sendalanen ras tugas kerasulan atau perberita si meriah, nina Paulus, "Aku man kalak si labo Jahudi." Mungkin diperuntukkan untuk mereka. Walaupun ada juga banyak jemaat orang Jahudi yang berhasil dibangun oleh Paulus, tapi ia erpengakap maka memang dia fokus untuk si la Jahudi. Nah, gelah banci kari kerina kalak megi berita kerna keselamatan. Janah ikatakenna bahwa tugasnya, goalnya itu, tujunna e me gelah kalak si labo Jahudi e banci desken sada persembahen si ngena ate Dibata. Berarti dia mau supaya orang-orang si la Jahudi pe metunggung jadi persembahan si nggeluh i adep-adepen Dibata. Dan dialah mempersembahkannya, gitu ya. Jadi, Paulus mau orang si labo kalak Jahudi e jadi persembahan si merim, si ngena ate Dibata. Dan imam yang ngendeskenca bage, ngendeskenca man Dibata. Janah ia pe ikhususken. Kan selama ini orang Jahudi menganggap bahwa mereka yang khusus, mereka yang dipilih, dikhususkan. disendirikan menjadi umat pilihan Tuhan. Jadi ini pun, kata Paulus, mereka-mereka yang sudah percaya itu pun dikhususkan oleh Roh. Berarti mereka pun menerima Roh. Ikhususken ia man Dibata. Bage nina. Maka situhuna, nina Paulus selanjutna, sura-surangku mabai kalak Jahudi erkemalangen man Dibata. Mabai kalak si la Jahudi e erkemalangen man Dibata, nina. Bage nina Paulus. Jadi, dia mau orang-orang lain di sekitar Jahudi pun ikut mengambil dat bagin i bas karya keselamaten. Ikut dat bagin. Itulah yang disebutkan oleh Paulus. Tek min kerina man Dibata, bage nina. E maka cara Paulus ngelakokenca, ngelakoken erberita enda, kata perbahanen, firman dan perbuatan. Selain itu, Paulus juga i bas meritaken Berita Si Meriah e dengan power, kekuatan, mujizat si mbelin i bas Dibata nari. Mungkin karena dia melakukan apa yang Tuhan mau. Jadi dia punya roh, punya kuasa. Erberita si meriah dengan kuasa. Bage, tambahi Kesah Si Badia ka pilihen-pilihenna man kalak-kalak si enggo iajari Paulus. Jadi, roh diberikan kepada Paulus dengan energi, dengan kuasa pemberitaan. Setelah itu, pemilihan oleh Kesah Si Badia, penguatan oleh Kesah Si Badia. Jadi, e merbanca kari kalak enda metunggung jadi persembahen, nina Paulus. Karya ini sebenarnya. E maka reh nina Paulus, alu bage kari makana kai si iperentahken i bas Matius 28, "Laweslah ku seluruh, ku belang-belang doni," em si kataken Paulus, dari Jerusalem sampai Iliria nina. Iliria enda lanai daerah Jerusalem ia. Enggo ndauh. Ertina, ini kiasan bahwa Paulus mau melakukan apa yang diperintahkan di dalam Injil. Orang Jahudi sampai seluruh bumi mau dan mendengar. Sebabna nina Paulus i bas ayat 21 enda, gelah kerina pagi kalak si langa pernah megi, banci idahna nina. La pernah bereken pe man bana idahna, janah kalak si langa pernah ibegina pe iangkana pagi bage. Jadi tidak ada orang yang tidak tahu tentang keselamatan ini. Adi soal diterima atau tidak, itu nomor dua. Nah, kekelengen Tuhan. Endam situhuna konteks ras konten. Kenapa Paulus ini mengambil kesimpulan bahwa beban erberita itu si pentingna akapna? Karena dia mau semua orang tahu. Jadi, di dalam hatinya ini terbeban. Terbeban, kekelengen Tuhan. Erkiteken si e, aku mereken sharing pengajaren man banta arah kai si ialami Paulus enda. Si pertama, sharing-sharingku man banta kerina. Erberita si meriah arus erpalasken keleng ate ras medi ate nandangi sekelewet bagi temanta enda ndai. Kita merasa terbeban ketika orang lain kalah dalam memperjuangkan iman yang sudah diberikan oleh Tuhan dalam hatinya. Medi ate, kita merasa ikut serta ambil bagian bagi orang. Adi Paulus deka muat orang-orang baru yang percaya. Kalau kita sekarang mempertahankan iman orang-orang yang sudah ada di dalam. Lit min bas pusuhta enda keterbebanen bahwa kita harus saling menjaga i bas kiniteken. Sebab masing-masing kita enda derpa perbeben, beda gegehta, beda perbebenta. E maka tugasta, Adi nai Paulus erberita gelah ieteh kalak, genduari erberita gelah ngasup kalak si deban ncikep kinitekenna. E silakoken erkiteken mediate kita man kalak. Enda reh ras la reh ia, labo lit kal masalah banta bage. Mau berapa pulung di PJJ, mau berapa pulung di PA, adi la lit ukurta mediate bage, e labo lit keterbebanen. Adi Paulus enggo kin terbeban kakna, aku imamna. Karena imam pada saat itu, pemimpin pada saat itu, itu penjaga tendi. Penjaga tendi perpulungen. Itu ada di kitab 1 Petrus. Njaga tendi, termasuk pemimpin. Adina i bas konteks Petrus, ikut jadi pemimpin. Memang njaga tendi, karena makanya pemimpin itu dari Tuhan. Apalagi pemimpin gereja. Ia njaga tendi, tendi yang nanti akan dapat keselamatan. Itu penting. Jadi mediate kita. Adi la kita mediate, omong kosong. Kita mau erberita, kita mau mpegegehi. Ikut muat bagin arah kegiatan gereja, mpegegehi imanta sekaligus iman kalak si deban. Si peduaken, kita nggit berkarya ras berguna bagi orang lain saat kita ditunjuk untuk melakukan bage. Jadi kita nggit ipakai berkarya, ada karya kita, ada yang bisa kita lakukan i bas geluhta. Adi Paulus memang banyak ya, kita la padah banyak, sekecil apapun itu, asal berguna bagi orang lain. Kemungkinan besar kita sedang menjaga iman kita dan juga iman orang lain. Maka si peteluken, kita harus memang gejapken maka keselamaten e kerina punana bage, kerina punana. Tugasta memang ngatakenca man kalak si deban. Adi kurang-kurang kiniteken kalak si deban, kita pengasupkenca. Si penting kita harus paham bahwa kerina jelma keleng ate Dibata. Labo si bagi ukurna ngenca atena keleng. Strategi si kuakap enggo banci si pesisi-sisi bas geluhta nari bahwa kerina nge ate Dibata keleng man banta. Kuakap si penting i bas kita ngelakoken PJJ i bas minggu enda kekelengen Tuhan. Mari mediate kita kerina. Apa yang bisa kita lakukan? Khususna kita si seh asa genduari ngasup denga mpertahanken kinitekenta arah kerajinenta ikut pulung ras muat bagin. Jangan diam, jangan tidak terbeban. Gejapkenlah maka kam me pejabat e, aminna gia la ergelar pertua diaken tah pengurus tah pandita. Tapi kita kerina si megegeh kinitekenta rutang man si la megegeh kinitekenna. Mediate kita kerina, sitiklah gia karyata, gelah banci teridah ras erguna man kalak si deban. Enda me si banci kubereken man banta tambah-tambahen pemikirenta i bas minggu enda. Bujur.